Mengalawa kamya, Janona Menai Lentoma, Janoga Dine, Tengas Ali Masoye, Adobe PageMaker, Kumasa Biro, Adon Pure Duran Janoro, John Tuyare, Jatana Liri, Akake Lady, Tengas Ali Janoga, Chishin and Nilan Leo, Tempia Bido Mapia, Tajan Janoro, Adobe PageMaker, so well Puaname, Kumasa Biro, Adon Pure Duriga, Janoro, Tadomina, John Tuyare, no, the Luraniva, John Tuyare, Akake Liria, Janoro Bari Pimelesoe, Janoro Akudi Masaya, Duene Mashi, Janoro di. Guideline di piao dua muri, apa general di ma beda bahari general piao dua muri, kala bau di piao ni muri, control pula di bau di piao ni muri, not be general do bau di piao ni dari. Not ku general di apa tiada ban do bahai general piao ni kamuri general sih. Era di lo kamu ma kukuran general piala mapi sintabu, dia baharan lady piao dari ku general deca nama le tahu sui, general di lawara general totally time papare, era di tengah zali ma general Luraniva appear dear body piao ni rio, general kukuran piale pora, kukuran piale biro patient town, general di tengah zali ma ladui. Tempia Bido Mapia Bare, era general Nabate Nine, General Bida Balia Same, no Bida Balia, Lurani Valley, a pure de Lugade, era dear Bida Bali Pioni, so a Luere General Kibo Shogaline, Batama Jobja Bivame, and a Kibo Shogalima, so General Control Ne Arne, to a bit of Nilae, the Chanela, Bida Ba Jogame, Control Ne Arne, not the Chanelae, General Bida Balia Biambido Polavame. Control ne arnes or di maginoro control ye, I would be your name, no control lagafi, I would the channel like this way, Bida Balia Biagame, not the champion Nila, Bida Balia Biapola Valime, Tagat Noro Bida Ba, a pure dead look denly, shock again, general below dead Nilam Sebare, Poma General shock and Meloche Muso, no Bumi Nure, General when I may, General Diana Biro Dabiroma. Don't be loyal, no? The Maginoro high rulers away, General Beda Babia Dome, Puregan and Biro, show rulers who Beda Babia Bome, the Haros step and step while in Nilan Pibari. That's a Beda Bali, Piamporta Lameno. Be a nautical General Dima Kala Pauli General Rushi. Era dear Kala Pauliga General Saloni, young Tej and Evares, where Ticala Paulio don't you be your tabier. Era the Galumia go at Ticala Paulio General Crown and Bayline Media, so ye, General Began and Piapo Mamadus or the Dolly time padebono. Era Dalio Piapo ya to a Luedibu Kibo Shogun, don't you Jane, control net Gene to a biro, Neluyare. Piambola lime, control net gene or nilame, Piambiro Piadualime. The Galo Givo Shogun control G or Doma Buta Busoino, window regan and biro, shoe cala so no calabali Piampola Mapibare. Tara step by step, or a Nilani Pibare, Tazo Dinaku general, the Adobe Lawmentino. Be not at the Kuga General Dima, Saya Duene Mashi, the Kailan Libo, not General B Margin, Kailan Lee, General Piaunira. Era the Kali Dilumio General Piaunira, a Camuma, Pagan and Biro. Piampoluya lesoye, a Luadigu Kibo Shogun, control net, semicolon, to a biro nail this way, dear Duenega, Sayo Duene Mashi, Kailanli, Piagualime, control net, semicolon, Calolio, Pianela this way, General Biabiro, Pola Mapia Bare, Talia General Bea lesoye, control Lagafi, semicolon, Caloli, Decalolino, Talio General the channel like this way, General appear there, Loudon Dilan Lipia control net, semicolama. Era the Galo go a Givo Shoga Liga Maine, control and semicolon Caloli, Manata Busoele, General Began and Biro Pulo Loyales, Pumi Nureo when I may, Didegan and Biro High Kaisaway, General Biaudalime, Pumi Nudegan and Biro Show Kaisaway, no Piambiro, Pola Mapibare. Daria Sadava Stella de Nilane, Kivo Shoga and Biro, a very good Chasian Loyare, Nilan Liva. Era Didongo, General Kuko and Chasian de la Melodene. Be another Guga General Dima, control Bloody Power, not the Pauli General Pianira. Sorry, Barry Jere Kamas, Dima General, a Pony Bielu, Pony go as alone, Biagene, Fansalon design a young Lochenes alongside the General Biagene, Sabai Biagene, no? Tilo Camuma, the Pauliga General Pianira, so Google and General Began and Biro Pian Polo Yamle, not Alia General, and where Givo Shogane, control General, Bostrovi Clolio to a Biro Neloyare, General Koya Giboga. Zoji Sadiga Katare so no control net Tariklo Marginal Regime, Pirazu Sadiga so no control net the Apostolic Lima, not Alia General Chabime, control net Apostolic Lima, General Shiva Limeno, a good digonga general control Belatiba, Chowde Nilani Pivare. And I'll do a Sadavans that Babiroma
အဖြောတက်လှုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ window menu တွေကိုကျွန်တော်တို့ဝင်ရပါမယ်ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့ hide control bloody ဆိုရင်တော့ပျောက်သွားမယ် window menu တွေကနေပြီးတော့ show control bloody ဆိုရင်တော့ပြန်ပြီးတော့ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်အခုဒါဆိုရင်ဒီလေးခုကိုကျွန်တော်တို့ပြုလုပ်တက်လောက်ပြီးလို့တင်တယ်နောက်တစ်ခုက2 boxဒီရဲ့2 box လေးကျွန်တော်တို့ပျောက်နေတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ shortcut key ကျွန်တော်တို့မရှိဘူး window menu တွေကနေပြီးတော့ hide 2ဆိုပျောက်သွားလိမ့်မယ် window menu တွေကနေပြီးတော့ show 2ဆိုပျောက်သွားဒီပြန်ပြီးတော့ပေါ်လာပါလိမ့်မယ်ဒါလေးတွေကကျွန်တော်ဒီလူတိုင်းဒီပါလဲကျွန်တော်တို့ဒီတော်တော်များများကလည်းအသုံးပြုနေကြတာဖြစ်တဲ့အတွက်မလောက်တတ်တဲ့သူလေးတွေအတွက်ပေါ့နော်ခုမှစပြီးတော့ Adobe PageMaker ကိုကျွန်တော်တို့အသုံးပြုနေတဲ့သူလေးတွေအတွက်ကျွန်တော်ကရည်ရွယ်ပြီးတော့ဒီသင်ခန်းစာလေးကိုပြုလုပ်ပေးရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးကကျွန်တော်တို့လာပြီးတော့မေးတဲ့သူလေးတွေတော်တော်များများလေးတွေ့ရလို့ပါနော်အခုဒီကောင်လေးတွေကိုကိုယ်တိုင်ဖြုတ်တက်လေးလှုပ်တက်လောက်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ပြန်ပြီးတော့စူးစမ်းကြည့်ပေးပါပြီးရင်နောက်ဆုံးတစ်ခုကကျွန်တော်တို့ PageMaker စပြီးတော့ဖွင့်လိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့အပေါ်ကတိုက်တဲ့ဘာand 2ဘာကြီးပေါ့နော်ဒီဘာကြီးတစ်ခုလုံးမှာကျွန်တော်တို့ပျောက်နေတဲ့အခါမျိုးတွေရှိတယ်အဲ့တော့ဒီဘာကြီးကိုကျွန်တော်တို့ကပျောက်နေတယ်ဆိုရင်ဘယ်ကနေပြီးတော့ပြန်ဖော်လို့ရလဲဆိုရင် utility menu တွေကိုကျွန်တော်တို့ဝင် plugin ဆိုတဲ့ထဲကိုဝင်ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့အောက်ဆုံးလေးမှာ show hide 2ဘာဆိုတာလေးရှိတယ်အဲ့တော့ဒီကောင်လေးကျွန်တော်တို့ကဖြုတ်လိုက်တယ်ဆိုရင်အခုဒီမှာပျောက်သွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီဘာသာကြီးပါပျောက်သွားတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်အသုံးပြုနေကြပုံမှန်အလုံးလုံးနေကြနေရာလေးမဟုတ်တော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကဒါရောင်းချဖြစ်သွားတတ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်ဒီဘာသာလေးပျောက်နေတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ utility menu plugin တွေကနေပြီးတော့ show hide 2ဘာဆိုတဲ့ထဲကိုပြန်ပြီးတော့ဝင်လိုက်ပါဒါဆိုရင်ဒီနေရာလေးမှာကျွန်တော်တို့နေရာတကျပြန်ပြီးတော့မှရောက်ရှိလာပါလိမ့်မယ်ဒါဆိုဒီသင်ခန်းစာလေးကိုကျွန်တော်တို့နားလည်လောက်မယ်လို့တင်တယ်မလောက်တတ်သေးတဲ့သူတွေအတွက်လည်းအားလုံးအတွက်အကျိုးရှိလောက်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ကိုယ်ကိုယ်တိုင်လက်တွေ့လိုက်ပြီးတော့မှလေ့လာကြည့်ပေးပါအကယ်၍ကိုယ်ကိုယ်တိုင်လေ့လာကြည့်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့မရတဲ့နေရာလေးတွေရှိတယ်နားမလည်လိုက်တဲ့နေရာလေးတွေရှိရဲဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့လမ်းပြီးတော့မေးမြန်းပေးလို့ရပါတယ်အကယ်၍ကိုယ်ကိုယ်တိုင်လေ့ကျင့်ပြီးသွားပြီကိုယ်လည်းအမှန်တကယ်ဒီရဲ့ဘာသာလေးတွေကိုအဖြောအတက်လောက်တက်နေပါပြီဆိုရင်တော့ဒီသင်ခန်းစာရဲ့ comment လေးမှာ D1 need done ဆိုပြီးတော့ရေးခဲ့ပေးပါအောင်ခင်ဗျာအခုဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီသင်ခန်းစာလေးကိုဒီမှာပဲရှင်းထားလိုက်ပါမယ်အားလုံးအဆင်ပြေကြပါစေခင်ဗျာ